Fi'n credu falle bod ni'n cymryd ganiatawol am y llaeth, bod ni'n gallu siarad Cymraeg. Dwi jyst yn gweld yn ffordd dda hyrwyddwch busnes chi, a'n hefyd rhoi y gwasanaeth mae pobl eisiau. Dwi'n meddwl o gwbl bod rhaid cael iaith Cymraeg perffaith. O leif bod e'n cael ei glywed neu'n cael ei ddarllen. Herwydd fi'n meddwl falle yn wedig o fewn ysgolion, felly mae yna gormod o bwysau ar gywirdeb gyda'r iaith. A fi'n meddwl bod hynny'n ofni rai o bobl. Mae jyst gweld bod cael ei iaith Cymraeg yw ffordd gwych o datblygu eich skills a ffordd o cael swydd newydd felly yn y dyfodol. O fi eisiau mynd i prifysgol i wneud Cymraeg a newid i ddiraeth, ond o fi ddim ond i wneud un lefel A wedyn o fi wedi cael digon o ysgol a gadael. Maen nhw'n cael profiad byw o wneud y gwaith rydyn ni'n edrych amdano mewn sefyllfa lle maen nhw'n dysgu lot, nid jyst yn y swydd yn unig, ond lot am y byd gwaith hefyd. Ond i rywun sydd yn gwneud prentisiaeth, bydd hwnna'n werthfawr achos maen nhw'n cael y profiad gwaith wrth wneud y swydd. Fi'n meddwl bod yn sicr byddai'n fel argymell ystyried fel prentisiaeth jyst fel cam mewn i'r gweithlen sydd. Herwydd o fewn y BBC, nid yn unig fel y profiad sgiliau, ond hefyd mae'n fel hyfforddiant ar gael. Ar y CV, mae fe'n peth wych. Dwi'n mynd o bobl dyddi yma yn gofyn, do you speak Welsh? The ability to speak Welsh. Fi'n credu yn y dyfodol, bydd fwy o fwy to o pobl yn gweud, reit, ni moyn y Gymraeg yn y lle gwaith. A dwi'n credu bod yn hanfodol i busnesau sydd datblygu a cael sgiliau da iawn o fewn y gweithle i gael prentisiaeth, achos mae fe yn rhoi strwythur iddyn nhw i ddatblygu o fewn y busnes. Ewch i colegcymraeg.ac.uk a dilynwch ni ar-lein.